nangangailangan ng saklolo. Ang daming nagugutom, milyon ang mga tao ang tinutulungan ng kanilang gobyerno. Ethiopia, Kenya, Somalia, mga lugar na nabanggit. Marami ang nagugutom at nagkakasakit. Sinong may damdamin ang di maaantig? Na luha ng karamihan makikita sa paligid. Dito rin sa atin ay maraming pamilya. Ang mga nagugutom kailangan ay awa. Sa mga may sakit ay tinitiis na lamang. Di makapagamot, ang pera'y kakulangan. 1 kilong bigas para sa buong maghapon. Pinasasalamatan, ulam kung anong meron. Bukas ano kaya? Nakahirapan nandyan. Kawawang mga dukha, nasanay sa gutom. Sana'y malasakit para sa may sakit. Sa mga nagugutom, tulungan at ipabatid. Ipadama po natin ang tunay na pag-ibig. Ang ating pagtulong, kasiyahan sa langit. Thank you, Paring Gray. Mabuhay katabi. Salamaton. Sabi ni, sabi kang paradangog tayo. Yan. Nadangog na naman ako ki Rawit. Dawit ko niya na aga. Salamat po. Sabi man na King Reginaldo, bersikulong babasahon ngayong araw ng Pebrero 24. Iga palang kibersikulong babasahon mo niya na di. Ha? Pare, at ang tabi, mabuhay ka. Ali po sa Tagalog Daily Bible Verse. Ayos, adi. Thank you, tabi. Igo, mabuhay ka tabi sa niya na pag-aaga sa tuya na programa. Good morning, The Weatherman, King Reginaldo. Ali po dyan sa Yang Monitoring Center. Yan tabi, mga tugang na pag-aaga. Jimmy, nasalita, may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Tigpaparapudan mo akong, dahil man ako nag-signal pa kasi bago. O, di ka pa nagka-signal ka sa bago? Dahil man ako nag-signal ka sa bago pa, Iyo ba kang pig-apod na nainot sa gabos? Aram na ni Ronald. Namasabi si Ronald, si Jimmy ngayon, mainot man sa naini. Kaya ngayon, ibugta ko na. Nagapaturagoy panganay kita. Yung ka ng isip. Aram na ni Ronald. Sumasabi si Ronald, ay, si Jimmy ngayon, mainot man sa ngayon. Ibugta ko na ngayon. Sigurado yun eh. Tama man si Ronald. Nagapadungaw panganay. Ando na ka, mga style mo man. Si Angie, dahil pamangay dito signal, si Pering Jomar. Nakasta naman talaga mong tulo. Ika, si Jomar, si Angie. Aram kayo ni Jomar, napirmi ka muna inot. Kaya binugtag niya na. Ni Jomar, ni Ronald. Ibot baga ako. Sinibot ba kung kasasaray kan halas? Latusod na kayo sa rawayan ka na. Para alikon mo palan. Sabi ba morning breakfast. Okay man. Ayos man. Okay man sa makabulokon. Sa mga dagdag marita sa BBP, sinupalpal ni Kapitan Ando Namiakan Barangay San Francisco Ginobatan. Ang mga nagpapararelibot sa mga barangay na nananao in mga coupon o ticket para sa proyektong pabahay. Kung saan pag nadigdida itong kandidato na mga kampanya ipresentar sa nadaine na ticket na ine. Tapos dengan isi kung ano ang manira kung paano makukuha ang harong. Ang importante mag-aparecer sa oras na tungadigdi.
para sa campaign rally and politiko, nagdadalagan sa posisyon nasyonal, magparashare nga ka mo dumaan ta. Importante nga iyan para makakuha ka mo kiharong. Iyo, talaga? Ganyan. Mga barangay, pigra laog kayo na ininvestigaran di po ng barangay namya. Ang mga nagdidistribuer kayo ni, mga taga-daan mga ini. Okay. Sa istorya pa ni Kapitan Namya, nagpasiring ang mga ini sa sayang barangay. Nananaonin araw kayo ito, mga ticket o coupon. Sabi ni Kapitan Namya, harain nga ka mo, durante kan pagkatapos kan bagyong Rolly, nagulpi sa mga evacuees, haluyo na nag-i-star dyan sa Morms. Naday kiharong. Iyo baga. Ganyan lugod na nakapatugdok na nga sa provincial government. Saka na mga Isus, makainsultuon man ang mga salbatan. Puto na sa barangay Bubulusan, na pull out pa sana sa eskwelahan, sobra sang gatos pamilya. Hay nga ka mo. Oo. Ngunyan nga, mananaw ka mong harong, nauti, tapos na. Harali na nga. Ano ini, kandidato para presidente? Amo. Ha? Amo. Nato, anong sabi, madigdi ining kandidato para presidente? Madigdi, daa. Tapos? Sabi ni, an analysis ni Kapitan Ando na may panghatak ini. Iyo nga ni. Political strategy. Iyo nga ni. Pero totoo yan na pag duminigdi, marapol sinda? Dahil manasabi ko marapol, basta yan ni passaporting yan, tanganing makakuha ka mo ki housing. Tama sabi baga kay tao. 4-5 taon, wala nang squatter dito sa Pilipinas. Iyo baga ang sabi. Joke man sa ito, nagparaturubod kita. Yung nga ni, sabi ni Kapitan, so mga malalansing nga ka ni, natural, gududumugon kitawo. Iyo. Tayuan, yun nga yung kaipuhan sa mga arong digdig, yan natutunga. Sisi na kandidato ang para presidente na pigagamit kayo ni ng mga taong ini? Dahil na kumabanggit. Dahil man, okay lang. Sisi, anong pangalan? Tama ka kumalay mo kung pigagamit kayo ni mga grupo na ini, di ba? So kandidato din daw, baka na mga kandidato para presidente. So nagtataram ki 4-5 taon, wala nang squatter ang Pilipinas. Kaya pa ibigyan ng bahay? Bibigyan ng mga pabahay. Ay salbatana, grabe man na, isus ko. Sabi ni Kapitan, narali nga kasi, sa mga tagasan nga ka mo, taga-dait nga ka. May naroon mo nga ka mong mga taga-dait ka mo. Bicol pa ba gangayayan? O yan, na hindi nga inindog ising igwaman nga kita. Igwaman nga kaming harong, igwaman nga kami kaan. Kandidato. Iyo bagay. Kaya ka mo nasupog. Uy, narali day. May narali. Matibayan si Kapitan Ando. Si Kapitan Ando pang matindi mong bagay. The best. Igwa na nga kaming harong. Pinaharungan na nga. God na nangay po diyang harong. Harain sinda. Harain na eleksyon. Saka ka man daw harong. Nanginsulto man ang mga salbatana ini na. Kung ay nga igwa ng mga harong, matutunga ka mo. O yan, tagasayin nga ka mo. Dahit nga, dahit nga, Bicol pa nga. O, igwaman nga kami, mga kandidatong Bicolana. Uruli na nga ka mo. Pinuruli. Okay. Pero sigurado, igwanin mga tinarawa na kayo sa mga barangay. Iyo. Bala ng tao kung matubod sinda o dahil. Naigwa sindang paharong. Okay. O yan, BBP, Jimmy Nasalita di si Jimmy News. Salamat, Jimmy! Dari po! Mali dyan sa luwan! Ano ba yan? May kandidato da para presidente na nakikupon para dyan sa gari raffle ticket o gari coupon dyan sa yan kayang barangay ni Kapitan Namya. Yan sa barangay na tinamaan kan mga tubig baha. Minaging Aldo baga. In fact, may nagkagaradan dyan. Mga tugang sa lugar na yan. So mga residentes dyan, minister ki Sigo, basta sobra sarong taon. Yan po sa MORM, sa evacuation center. Kan sarong simana, natapos na so pinagibong mga housing unit sa henda, kan provincial government, kan Albay.
kang natapos ito, di nagdurumana. Kung yan, may nagdurumana man sa barangay ni Kapitan Ando namya na nananao mga tugang ki. Pag nagdidingay ito ngayang kandidatong ito, hindi ngaya, sarayon ngayon indo ngaya, ta, may chance nga ka mong magkaigwang harong, napikon si Kapitan Ando. Tanginot ngayang nangangaipo ngaya kami kiharong ngaya sa tabang, hain ngaya kamo, tamiling yung mga eleksyon ngaya, matao kamo kiharong. Taga niya ka mo, taga-diet nga. Ay, may ka, sabaga nga kita. Uli na nga mo. Ano ba yan? Ay, naman. Kandidato daw iniyo na, sarawayo na iniyo. Na nagsugukan mga tawa niyang arog naman kay ng pang bandwidth na naman sa mga boto nin mga Bicolano. Ha? Sige. Jomar Bien, may dagdag pong report. Hali po dyan sa lawas. Jomar, good morning, Jomar. Sarong Soltero BP Henry sa Bakakay, pig-checkpoint ka sa Banggi. Dahil kumbinsido sa pag-checkpoint sa iya, inagyat kibungagan sa polis. May urag man. Kaya utos siya sa karsel, pati sa motorsiklo niya. Ang suspitsado na bistuhan na si Mark Jim Barameda Bitito, soltero, 28 anyos, residente kan Barangay San Pedro, Bakakay, Albay. Basado sa report kan Bakakay Police na alas 2 kasuod ng hapon, digdi sa Barangay Gis kan Bakakay, Albay, nagkondusir ng Comelec checkpoint ang Bakakay Police na riparo nindang nagdadangadang ining si Bitito, nakamotorsiklo, daing suulot na helmet. Di pinara ka ini ni Corporal John Eric Bass, si Bitito. At ngayon taday kang helmet, ay doon ngayang lisensya mo. Wara man na lisensya. Sabi kan team leader kan checkpoint na si Corporal John Eric Bass, darahon na sa nangayaya na motorsiklo duman sa headquarters kan pulis na ipakuan na sana sa may lisensya. Kada yung lisensya ining si Bitito, ay ito nagwala si Bitito, si Mark Jim Bitito, nagwala, inagyat kibungagan sa mga pulis. Sabi kaya ning team leader, arestaro na sa nalugod ngayon, namaki mo pigagyat na kibungagan, daraw na ngayon sa headquarters, bako lang sumuturan daraw, pati na ining si Bitito, ay paso ansyas kibungagan, pigpara mo da sa mga pulis, pusasan, kan ipusasan na, domino lag, burukudan sinda sa barangay Gis, nadakop manggirari ining si Bitito, and na pusasan, ngunyan niyaon siya sa headquarters kan pulis sa Bakakay, pati sa motorsiklo, ang posibleng iyang pang nakaso sa iya, indirect assault or resistance and disobedience to an agent of persons in authority. Yan BP Henry ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. 15 bago mag alas 6. Mientras tanto, dumang kita kay Ange Galero sa dagdag na bareta. Ange, good morning, Ange. Morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, sa wrong drug personality ang dakop kanong otoridad. Sa ginibong bypass operation sa siyudad Minaga, partikular na sa Barangay Sabang, kung saan susug sa report kan PNP Bicol ang suspitsado na midbida na si Chuck Morris Villanueva y de Leon, 32 anyos ini asin warang agom. Nagpabakal ini sa poster buyer din tulong pakete ng pagtutubod ng Cebu asin nagkakantidad ining sinin na 51,000 pesos. Apera kayan, nakawaan ini sa upang pakete matapos na magkondusir ang mga polis nin body search. Ini nasa kustodya na kan mga otoridad dahilan sa kasyong pagbalgar sa RA 9165 o manangod sa illegal na droga. Mientras na sa probinsya man din Sorsogon, sarong alias Timbang Kilo, nadakop man kan mga otoridad partikular na sa barangay Tinampo kan Banwaan in Erosina. Susugman sa report kan PNP Bicol, nakuhaan man ininin 37 o na pagtutubod ng marijuana, asin na saruman na kalibre 38 na revolver na igwani na tulong bala. Nasa kustodya naman ini kan mga otoridad para sa balgar kan RA 9165, pati naman ang may koneksyon ngunyan sa pigpapautob na Comelec Ganbana. Ito BVP ang mga informasyon sa PNP Bicol with Boy, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report.
Hali po dyan sa luwas, mga tugang, sa morning hearing. News Manager Mar de la Cruz nasa linya. Paring Mar, good morning. Good morning, BB. Good morning sa mga taga-Tabay. Department of Health nakapag-restro ng sobra 1,000 na panibagong kaso ng COVID-19 sa nasyon pero masalangkaw kumpara ka nagkagingal daw. Suficienteng proteksyon, di pa siguro ka mga eksperto bago iperarom sa Alert Level 1 ang National Capital Region. Mantang pagbaba ka na Alert Level status sa NCR, suportado kang Department of Trade and Industry. Rekomendasyon na ibaba ang Alert Level 1 ng NCR dahil yung kinaraman sa eleksyon sigun sa MMDA. DTI pigrekomendar sa IATF ang paghalik ang plastic barriers sa mga establishmento, partikular sa Metro Manila sa pagsasabi nagkaroon naman sa ng Alert Level 1 taloy na nagburuka sa negosyo duman. Kaso ng COVID-19 dahil na nagitaas, apisar kang panahon ng kampanya sigun sa MMDA. Mantang ang grupo ng mga doktor alangan pamanggiraray sa pagbaba sa Metro Manila sa Alert Level 1. Sa ibang bareta, retired COMELEC Commissioner Antonio Co. pigdesignar na bagong Associate Justice kan Korte Suprema. Ha? 76 na OFW sa Hong Kong nagpositibo sa COVID-19. Tuition fee sa mga pribadong eskwelahan ipinangapuda ng ilang kao. Philippine Embassy sa Russia siniguro ang kaligtasan ka mga Pinoy duman, mantang presyo ni mga barakalon na umano maitaas dahil sa sunod-sunod na oil price high. Big estimate na maabot sa 100 pesos kada litro. Alright, pipi ang mga headlines ko niya na pagkakaan. Details po kayo na bagan at yan, alas 6 alas 7 sa mga darakulang bareta niya tulig sa DCGP. Alis Santo Domingo Broadcasting Center sa pangaran kan PYZ Enterprises. Napon sa Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio. Purok dos Rawes, Legazpi City, ang pangan LTO at LTFRB Regional Office Number 5. Basta radyo, ipiwais nyo yan, 24/7 konektado ka mo, maski daing load. Thank you and happy viewing sa mga nasa Facebook Live as in sa new YouTube channel kan DCGB. Good morning, Mardila Dainiba. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Thank you, Paring Mar. Sa istorya, Talado Nacional. Yan pungal daw nin Huwebes 24 de Febrero. Mientras tanto, Lowens, Barcena, May Bareta. Lowens, good morning, Lowens. Come in, Lowens. Yes. Luyan kita. Okay na? Go. Roger Tadatabian Ninong VP. Good morning kay Sir Lando Jacob. Tapos kay Frederico Santicon. Mga listener mo daw tabi ni Ninong VP. Yep. Mga Salamat po. taga-Pangkirohan, Legazpi City. Mientras na nagiinom-inom, pigdadangog ka. Yeah. Salamaton. Pulutan pa lang sa programa ta. Dapat nakainom siyang Jim's Coffee. Oo. Habang nagiinom-inom siya kay Jim's Coffee. Tanganin ng makusog sa udog. Dapat kung nagiinom siya kay Alak, magtaga-inom kay Jim's Coffee. Oho. 5-in-1 coffee mix, amigo. Iyo tabi ang inumun mo. Pirme. Iyo. Pero dyan na hapon naman habang nagprograma kita. Bukal ka naman kay Sarong Buti. Bukal ka naman kay Sarong Buti. Solve yan. Matapos man ka ng programa, tasolve ka naman. Correct. Iyo. Okay, sige. Good morning, Tabi. Salamatan sa pagdangog. Go. Roger Tabian Ninong BP, tranquilo man an Legazpi. Asin an daraga kung police blatter an babasaran. Mientras tanto tabi BP sa iba pang mga bareta nasa proseso pangunyan kang pagkumpirmar asin pagkalap nin mga magkakanigong datos ang Philippine Statistics Authority o PSA Region 5 kung ang COVID-19 pantuluman sa kausanin pagkagadan nin mga Bicolano digdi sa Bicol Region. Ini makalihis na ipag-unambitan sa DCGB News ni PSA Region 5 spokesperson Vladimir Piraha na nasa pagibo pasindanin mga talaan may kinaaraman sa siring na bagay para aramon man
ang mga tulong kausanin pagkagadanin mga individual sa rehiyon. Idinugang pa ni Piraha na ang mga makakalap na datos mababase ini sa mga local civil register offices sa mga manlaylain na LGUs para maisihan ang siring na bagay. Matatandaan na sa lado nasyonal, pinaluwas, pinakang enot na kausanin pagkagadanin mga Pilipino, iyo ang helang sa puso, pandua iyo ang cerebrovascular diseases, asin ang COVID, pantuluna. Dahilan kay ni ang Department of Health Bicolman, padagos ang pangapunan na magsunod sa minimum public health standards para dahil ini mangyari na mapadagdag sa mga bilang ni mga tao na natatamaan ng COVID-19 asin nadidiskwido. Yan tabi Ninong VP ang mga dagdag pang istorya, haliday di sa luwas. Ako po si LBB. Salamat, Lawrence, sa report. Hali dyan sa luwas. O, sa mga birthday. Yung mga may birthday, ngunyan tabing aldaw. Good morning kay Punong Barangay Joy Bahoy ng Barangay 27. Mata na si Kap. Sir Henry M., member po ito ng incoming Parapukaw Fans Club. Nagdadangog sa Barangay Gugon. Oy, ayos man ito. Incoming Parapukaw Fans Club, PFC. Ayos PFC. Parapukaw Fans Club. Good morning. Nag-session po kahapon sa UWAS. Ang problema, agenda kasi ang nag-session po kahapon sa UWAS. Ang problema kasi, ang CIP at AIP ang problema. Talaga. Ay, kaniguan, ay, kung ano, kada ko, sige, i-forward ko daw tabi ini kay Jimmy. Nag-session pa lang kasahapon sa UWAS. Very good. Kung nag-session, the best. Padagos po yan. Nganing klarado, mga tugang. Tapos ang guna, igwamandang issue kontra kay Mayor Man. Mga tugang dyan sa UWAS Albay. Sige daw. Ipamonitor ta daw kay Jimmy ni. Good morning, tabi sa Macedonian Heritage. Happy 43rd birthday kay Annabel Balmas. Yan po siya sa Romaithia Al-Asima, Kuwait. Salwa Dan po kaya siya nag-work. Yan, no? Pasyato po sa pamilya Aranya at all over the world. Good morning daw sa mga taga LA Drive, Lacandula Drive. Good morning, sabi ni Tano Ayala. Okay? Ay, sa birthday greetings ka daw nailing ko. Ito, happy birthday kay Carmen Pasagen ng sa Feb 27. Yan po sa Rizal Street, Daraga Albay from MMC. Oy, good morning, Tabi. Happy birthday, Carmen Pasagen. Naaga po. Good morning sa mga taga Dunya Cecilia, lalo na po kay Ma'am Cathy Liantino. Pirmi pong nagdadangog sa imo. Yan, salamaton po. Yan po sa Dunya Dunya Cecilia, Subdivision Daraga Albay. Kumusta na dyan si Doktor? Ayan. Singan iso amigo sa dyan sa Dunya Cecilia. Ay, pangyari na. Lingawan ko, sir. Malilingawon talaga ako. So, si Doktor, basta sa professor dyan sa Bicol University. Taramdaman ko. Nagayari. Nalingaw. Rafer, yan Dr. Rafer. Morning, Tabi, sir. Professor and Dr. and Rafer. Good morning, Tabi, sir. Buhay ka dyan sa Dunya Cecilia. Bulo ni pala si Ma'am Cathy Liantino. Kung may manakantabay sa programa. Makigreet po sa pamilya ate ng Istansa. Always nakadi si GB from Chit Ate. Good morning. Good morning, Tabi sa Indo, mga taga-Istansa. Babati po kay happy 70th birthday kay Mama Franz from Phil, Jelly, Grab, and Ate Malu. 70th birthday na si Mama Fran. Happy birthday po. Sabi kan sa tuyang texter, ay wala na. Bus na.
Dito may kon ngunyan may birthday na nag-text. Sandali lang ha. I-check ta daw sa tuya mga tugang na Facebook live. O taw na. Uni may pinurward sa ko si Kuya Tony na schedule mga tugang kang vaccination. Hindi po sa Legazpi City. Para po dyan sa Indo. So gusto tabi na magpa-vaccine. Ngunyan aldaw, uni tabing schedule Sabi ni Kuya Tony Reyes Feb 24, 2022 Thursday 9 a.m. onwards po yan. 9 a.m. to 5 p.m. Yan po sa exhibit building kang Legazpi City Convention Center ang kids vaccination from 5 to 11 years old. Kita ha. Kids vaccination from 5 to 11 years old. Sabi po yan ni susugin ni sa schedule kan lokal na gobyerno. Buda tabi dyan sa LCC Main 9 a.m. to 5 p.m. po. May kids, may duwaning venue pala Dua ang venue para sa kids vaccination ta. LCC Main, buda tabi sa exhibit building kang Legazpi City Convention Center, 9 a.m. to 5 p.m. sa LCC Main. Tapos sa harani dyan, gusto tabing magpabarakunan ng mga 5 to 11 years old. Sa Barangay Buyuan, Legazpi. O Tano, good morning Tano. Igwa dyan ki vaccination center sa Barangay Buyuan. Barangay Victory Village, Barangay 27. Kapitan Joy Bahoy. Maray na aga, iga pala dyan ki vaccination sa imangunyang buda sa Barangay Humapon, Multipurpose Covered Court at Barangay Taysan, Multipurpose Covered Court. Anong gigibuhon dyan? Sa Barangay Buyuan, Victory Village 27, Humapon, Taysan. Uni po ang gigibuhon dyan. First dose para po sa adult. Yan. May Pfizer dyan, may Janssen, may Sputnik V, AstraZeneca. Okay? Tapos second dose po and booster dose. Ano ang pang booster tabi? Ang pang second dose, Pfizer is Sinovac, Sputnik V as in AstraZeneca. Yan, okay? Tapos may first dose tabi para sa Pedia. Ang Pedia ano yan nga niya? 8, tama ba? 12 to 17 years old, ha? Pfizer, ibabakuna. Tapos po may second dose man sa Pedia, Pfizer and Moderna. Okay? Yan tabi na tulong barangay na yan. Arog iyan ang mangyayari ngunyan. Barangay Buyuan, Victory Village 27, Humapon, Asin, Taysan. Good morning, Kap Joy. Ready mo na tabi dyan sa kape. Ang mga bakunador. Ay, hindi pwede magkape palan. So nagbabakuna pwede, pero so nabakunahan na, daw mo na pigpapakape. Pero kung sumabing pwede, Jim's Coffee kita. Pero ang ulitong ko lang ang kids vaccination dalawang site mo niyan daw. Diyan sa L3C, buda tabi sa LCC Main. Alright. Pero kung kamo pwedeng magkape, ngunit tabi ang gusto ta. Dapat kita Kapitan Joy Bahoyki plus sa live. Diba? Kaya kung siring po mga tugang sa Jim's Coffee Mix, may plus ingredients na may kakaibang sangkap. Kaya po pag nagkape ka mo, mga tugang dapat po Jim's Coffee tabi ang kape nindo. Para po sa karahayan kan sa tuyang salod ang James 5-in-1 Coffee Mix. Igwa po nin Korean ginseng na nagkakatabang sa tuyang memorya. Igaman po na agaricus mushroom na marhay na antioxidant na mayaman sa dietary fiber, vitamins, minerals, and beta-glucan sa sinlabanan ang cancer cells sa lawas in tao. Para matabangan po ang sa tuyang immune system para sabayan po yan in exercise as in tamang diet at in healthy lifestyle. Habang kamo nag-healthy lifestyle, sabayan po nin pag-inom nin 5-in-1 Coffee Mix. May plus ka na sa life. Mabibili ang Jim's Coffee Mix in 21 grams sa mga leading grocery, supermarkets, and drugstores sa inyong lugar. Available man po mga tugang ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix, Jim's 3+1, Jim's 3+1 with ginseng, Jim's 5-in-1 no sugar added. Para po sa may mga diabetes as in Jim's 5-in-1 sugar free. Okay?
Manay silmang bahoy. Unit taban pwede sa imo na James sa 5-in-1 no sugar added. Ikuan nga yan oy. Ata Manay silma. Sige daw ngaya patana daw ako. Ah. Good morning sa mga taga Barangay 27 Victory Village. Ang mga bareta susunod na sa Morning Hirit. Makalipas lang po ang atugang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkain nga po't kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkain nga po't kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan.
Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:09 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Implementasyon kan COMELEC checkpoint, pigihigpitan kan mga otoridad, kooperasyon kan mga paratyenda, hinagad ni Albay, Public Market Administrator Menjo Operasyon. Metro Manila handa na para sa Alert Level 1. Mga Pinoy sa Ukraine tatawarin prioridad na mapaibakwar dahilan sa tensyon kontra sa Russia. Enot, mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Legazpi Interfaith Rally as in Peace Covenant signing kasuhapon. Ginibo, mga tugang sa Legazpi City Convention Center. Iba-ibang sektor nag-aratender sa sinabi ng pagtiripon. Detalye po kang report na ini kay Ange Galero. Kami na. Mientras tanto, sarong lalaki na nagbibisikleta natumba gadan. Detalye po kang report kay Jomar Bien. Sarong 47 anyos na lalaki digdi sa Banuan kan Malinaw ang nagadan habang nagbibisikleta. Ini matapos na bigla na sana ining natumba sa daymaraman na rason. Basado sa report kan Malinaw Police na alas 11:30 kasuod mang aga habang nagbibisikleta ining si Edgar Bien Boqueyo, 47 anyos, mayagom scrap dealer, resident kan Purok 3 Barangay Bal sa Malinaw Albay, hali sa may parte kan Barangay Balading Pasiring sa Barangay Poblasyon kan Malinaw. Pagabot kay ni sa may sitio Tinapi, bigla na sa naining natumba na sa day maharaman na rason. Nagakudir man ang mga nagpakahiling na hiling ninda na dismayado na ang naunambita na persona dahil ta tuminama man ang sa iyang payo sa gutter kan tinampo. Ang dinaraman ini sa hospital pero deklarado ng dead on arrival. Perarom ini sa post-mortem examination tangani inaaraman kung anong kinagadang kaini kung posibleng atake sa puso o kaya ang pagkakabadol kan payo duman sa sementadong gutter. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Mientras tanto, kooperasyon ang kaipuhan, tanganing maging areglado daw asin malinig ang Albay Public Market. Sinabi ni Market Administrator Menjo Operasyo sa mga stall owners sa nasabing saudan matapos na magkaigwan ng pagtiripon kung saan ipinaliwanag niya ang mga regulasyones na ipinapasunod
Sa iyang sinabi na gusto niya na pirming malinig ang tangod kan mga pwesto. Tanganing marhay ang paghilingon. Mantang mahigpit man ang ipinapasunod ang sagkod sa kung sain pwede, ang pwesto asende pwede ang pagsuyap. Balikan niya to ang report ni Ans Galero, may kinaraman sa Interfaith Rally na ginibo, as in covenant signing, naglilibo kasahapon sa L3C. Simple, alagad batrayon po ang ginibong Interfaith Rally o Pray Rally as in Peace Covenant Signing para sa national as in local elections 2022. Yan ang sinabi sa DCGB News to Legazpi City Police Station o COO o COP. Police Lieutenant Colonel Bogard Araw kasubanggi kung sain. Sa iyang ipinaliwanag na naugma siya na dawa na nga ni magkaralaban sa pigdadalaga ng posisyon. Poon sa pagka-alkalde, vice-alkalde as in mga konsehal, nagkasararo man girarayan mga ini para sa nasambitan ng katuyuhan. Pinanginotan man o kaya sinabi man ni COMELEC o Commission on Elections, Legazpi Acting Election Officer Attorney Fatima Paniagua na nasambitan ng aktibidad sa mga nagpapahiling na talagang kaipuhan ni na kooperasyon kanilang bang mga kandidato tangani na magkaigwa ni na matrangkilo asin matuninong na eleksyon. Kantangkan pahayag ni Attorney Paniagua. Ano man ang katuya na belief, ang purpose ko ka-belief to harmonize. Pagkasararo kita at mag-foster ng friendship, lalong-lalo na sa kandidato. Ina-assure kita na sinda maano mas munod sa konstitusyon, sa anuman na layers, lalong-lalo na sa election laws. Nagdalaong mo niyan na nasambitan ng mga opisyal na mauutob ka ng mga kandidato para sa papaabot na eleksyon 2022 na sendang pinirmahan na kasunduan na maging matrangkilo ng gada asin matunino ang eleksyon. Mientras na pinartisiparan man inikan man na inlain na ahensya di gobyerno na nagtao man in suporta sa siring na katuyuhan. Dagdag na pareta, Ans Galero, Mientras tanto, sa iba pa niya tong bareta, ang gabos ng mga elective position sa gobyerno pwedeng mag-endorso asin magkampanya ngunya na eleksyon sa sisay man na kandidato apwera sa nasa mga barangay officials. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Attorney o sinabi mga tugang ni COMELEC Regional Director Attorney Rafael Olaño na susog sa nakapalaman sa Omnibus Election Code ang mga elected officials sana ang pwede na mag-endorso ng kandidato magpon sa presidente, vice presidente, gobernador, congressman, mayor, kagawad asin iba pang elected officials, political officials. Alagad sa iyang sinabi na susog man sa sinabi ng nakapalaman sa regulasyon, pinagbabawalan ng mga barangay officials para digdi mantang sinda iyo ang mga nasa elihidong pwesto man dahilan ta ini mga na konsideradong non-partisan asin mga apolitical sigon sa pahayag kan sinabi ng COMELEC Regional Director. Sa tuyang Omnibus Election Code ay yung mga those holding political offices are allowed to endorse or campaign for candidates. Opo. So pag sinabi pong holding political offices, po yan yung mga elective officials. Yes. I see. So, pag sinabi pong elected officials, tama sir ang pagkasabot ko, puon po sa presidente, vice presidente, down to the municipal mayors o city mayors? Iyo po. So sinda po pwedeng magkandidato o mag-endorso ng kandidato. Pero pag-abot po rin sir sa barangay kapitan o barangay kagawad, ano po ang satuya na regulations tungkol sa bagay na yan? Elected official ng mga po issue kay ito, mga siguro parang series of 2016 po na COMELEC CSC Joint Circular na sinasabi na ang mga elective barangay officials ay pwedeng mangampanya. Ang tingog po ni Attorney Rafael Olaño Jr., Regional Director kan Commission on Elections digdi sa Bicol.
Sa ibong nalado sa tinawanin doon na nagiging practice naman kan mga nakaaging panahon as in nagiging realidad ng mga barangay officials pag-abot kang eleksyon, yung nagiging leader as in nagiging parte kan political campaign ng mga kandidato. Agad kinakaipuhan na iwasan ini. Tanganing sindad ay makahambang inanong man na klaseng kaso o reklamo sa mga maabot na daw nin sisay man na persona. Mientras tanto, iba pa nyato na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Sanggo ng bayan kan ginubatan, mapuuna kan investigasyon sa aligadong ghost o payroll controversy sa lokal na gobyerno. Jimmy nasalita sa report. Buo niya na pagkaldaw ang investigasyon sa aligadong anomalya sa payroll o ghost employees sa LGU ginubatan kung saan baliduan ng investigating body nag-ugid kan katotohanan sa likod kan kontrobersiya. Mga nag-iimbestigar iyo ang team na binilog ni Mayor Gemma Anong Hoko, pinapanginutan ni Mr. Pio Rodriguez kan local civil registrar's office. Mantang an panduan na maimbestigar iyo ang Sangguniang Bayan as a whole, papanginutan man ni Vice Mayor Lando Palabrica. Taod-taod makumbinan na Sangguniang Bayan para mapuna na ang proseso sa investigasyon kung saan pareho ang intensyon kandua na masusog asin mapanimbag kung si sayan mga personang inbilto sa likodan kansiring na kontrobersiya kung saan may mga nasa payroll na mga persona alagad na discovery ka na sa Human Resource Department na daiman ang mga ini nagtatrabaho posible ang sweldo na papaduman sa kamot kan mga nagmamanipular kini sa laog kan munisipyo. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Nasa linya po si Lowens Barcena. Pinataanan ang publiko ni Department of Health Bicol Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 kay Nuida na maging maingat asin maging alerto ang mga nagpopositibo sa COVID-19. May kinaaraman sa pigaapod na long COVID. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Nuida pagkatapos kan recovery na siring na nagpopositibo, nakatamati ni na pagkalibong, kulog kipayo, pag-abo, pagkulog kan kaso-kasuan, asinugad pagpiot kan tikab, asin inangos. Sigun kay Nuida, kung may nangyayari na siring na bagay, mag-report sa mga health workers na arani sa lugar kung nakakamati kay nitangani na maaraman kung ano ang formal na disposisyon na gigibuhon. Kung nagdidismayo dahil sa mga namamatayan, magpasiring na tulos sa mga health facility para matawan ng tulos na pagbubulong. Ang long COVID sigun kay Nuida, nagdudurar nin 21 dias sa kuduwang bulan asin dapat maging healthy ang lifestyle asin mag-observe kan minimum public health standards lalo na ang pagpapabakuna kontra COVID-19. Tangani na day ini mangyari sa sarong individual. Dagdag na bareta, ako po si LDB. Aramon ta daw mga tugang nga sitwasyon kan COVID sa Bicol Region sa latest po na nagkaperang oras. Ali po yan sa report kan Department of Health. Joshua Bino sa detalye. Sumilakat sa 2,125 ang total na bilang ng death cases darakan COVID-19 di sa rehiyon Bicol. Ini kan makapag-rehistro ang rehiyon ng dagdag na duwang nagadahan dahilan sa nasabing helang. Mientras tanto, nakapag-rehistro man ang rehiyon ng 11 dagdag na bagong mga kaso kan COVID-19. Sa mga ini, duwaan na i-rehistro kan Albay na pigsarong hali sa Kamalig asin Legazpi City. Ang Camarines Sur nakapag-rehistro man ng 8 bagong kaso asin Saruman ang hali sa Sorsogon. Mantang ang mga probinsya kan Camarines Norte, Catanduanes asin Masbate, para reyong dainin na i-rehistro mga kaso. Sa ibang man, kan padagos na pagbaba kan mga bagong kaso, ang Albay man giraray sa ngunyan, ang nanginginot na probinsya sa rehiyon na igwapanin mga aktibong kaso kan helang, asin inina sa 1,239. Sinundan man kan Masbate na may 1,010, mantang mantanido ang Sorsogon ang igwanin pinakahababang bilang kan mga aktibong kaso, na sa ngunyan na sa 22 na sana. Sa ngunyan, nasa 4,734 ang total na bilang kan mga aktibo pang kaso ng COVID-19 sa bilog na rehiyon. Sa ibang nalado, nakapag-rehistro man ang Bicolan ng dagdag na 78 bagong recoveries sa nasabing helang. Iyan po ang latest COVID-19 update sa Bicol Region. Ako po, si Joshua Bino, DCGB. Alas 6:22 mga tugang oras po sa Pilipinas. Iba pang mga bareta sa GB News Express. Masunod po
mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkaring ngapot kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice-presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Lodi ko si Loren. Lodi ko si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodi ko si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Lodi ko si Loren. Pinondohan, mas murang gamutan. Lodi ko si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodi ko si Loren. Lodi ko si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities. Kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Tadakol na natabangan niya. Mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat. Si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Councilor Alay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspenyo. Si Alvarizo, tapat, subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko.
Matitibayan paghihinguhaan ng hanap buhay. Kaskasan ko, babanatan ko. Iba-ibang kulong. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte. Bilis banat sa kulog kan payo. Baghat. Kulog kan hawa. Asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kaskasan ko, babanatan ko. Ang Oragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bukod pa ka ito, sangkot pa man ngunyan. Sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang mga boses kan kababa. Ikan ko si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan ko si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay kon si Shine, Sunshine Imperial. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Banana Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. Per DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:29 na po nin pag-aaga. Nauman daw ang paghiro sa presyo kan mga barakalon dahil kan padagos na oil price hike. Sigon kay Department of Trade and Industry Secretary Rafael Lopez na may epekto talaga ang padagos na pag-itaas kan presyo kan mga produktong petrolyo dahil naglalangkaw man ang production cost kan mga producers and manufacturers. Pero sa ngunyan, sinabi niyang wala man sindang nare-receiving request para mag-itaas kan suggested retail price sa mga produkto. Kay bahanan mga posibleng mahilinganin pag-itaas iyong presyo nin sira, karne at siniba pang barakalon. Nagalaom si Lopez na daig magiging seryoso ang tensyon sa pagultanan kang Russia as in Ukraine dahil posible man ining makaapekto sa pagkinaban na merkado. Nakarehistro mga tugang nin 1,534 na panibagong kaso nin COVID-19 ang Pilipinas. Medyo halangkaw ini kumpara sa 1,019 ka nakaagi na law. Dahil ang digdi uminabot na sa 3,655,709 ang totalmenteng kaso sa nasyon kung saan sobraman sa 54,000 ang aktibong kaso. Nadagdag ang 2,729 na narahay. Kaya sa kabilugan nasa 3,444,283 na ang recoveries. Mientras sa suminakatman sa 55,977 ang nagadan. Matapos madagdagan po ng 201. Kasuhapon, gabos na mga laboratorio operational kang Pebrero 21, mantang may 2 laboratorio na din nag-report ng dato sa COVID-19 Document Repository System.
Pipa siguro kan mga medical expert ang sa gobyerno ang dapat na supisyenteng proteksyon ang publiko kontra sa COVID-19 bago ipairarom sa Metro Manila sa Alert Level 1. Sigon kay Philippine College of Physician PCP President Dr. Maricar Limpin, na bako gusto kan mga medical community na magkaigwa sa giraray nin panibagong surge kun kaya mas marahay na ipag-uktabang una ang pagbaba kang alert level status kung bako handa ang lokal na gobyerno. Kaibahan sa mga operasyon o preparasyon ang dapat hilingon. Iyon makusog na pagsunod sa minimum health standards asin halangkaw na level nin bakuna sa sarong syudad. Apera digdi dapat handa na ang LGU in kaso magkaigwagirarin panibagong surge o pag-itaas kan kaso inakahadit man kan mga eksperto ang election campaign activities dahil posible ning maging COVID-19 super spreader event. Serarom kang alert level 1 dahilan digdi nangapudan ang mga medical experts sa nasyon na sigurohon na supisyente ang proteksyon kan publiko asin handang-handa ang mga LGU para ibaba ang alert level status sa National Capital Region. Suportado po kan DTI ang rekomendasyon kan Metro Manila Council na ibaba sa Alert Level 1 ang risk classification sa National Capital Region. Sigon kay DTI Secretary Ramon Lopez, nagarong dai ng ipinagkakaiba sa Level 1 ang sitwasyon ngunyan sa Metro Manila dahil haloy nang bukas ang mga negosyo. Kung kaya garong magiging formalidad na sanang ipairarom sa Alert Level 1 ang NCR. Apera kay nitirawanin doon kan opisyal na dapat mawara ang pagpapakusog sa safety protocols at in vaccination program kan gobyerno kontra sa COVID-19. Nakatalaan man na magpaluwasin circular ang DTI sa mga establishmento para pagayunon ang ventilasyon sa endang mga pwesto. Mientras na kinaugmama ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang desisyon kan Metro Manila Mayors na ibaba sa alert level status ang NCR sa Marso. Makakatabang man ang pagturos kan restriction sa namakamtan ang kanasyon. Ang target na 6.5% gross domestic product o GDP growth rate sa primerong quarter kan taon. Piglinaw kan Metro Manila Development Authority o MMDA na daing kinaaraman sa eleksyon ang rekomendasyon na ibaba ang alert level 1 ang National Capital Region. Sigon kay MMDA Officer in Charge sa General Manager Romando Arte. Ang pigbasihan kan Metro Manila Mayors iyo ang datos na sa indang makukuha gikan sa Department of Health kay bahan digdian panago sa pagbaba kan kaso in COVID-19 sa nasyon. Inot ng pig-anunsyo kan MMDA na magkasundo ang mga alkalde sa NCR na rekomendar sa Interagency Task Force na ibaba ang alert level 1 ang rehiyon sa Marso. Pigdesignar po na bagong Associate Justice kan Korte Suprema si retired COMELEC Commissioner Antonio Co. Jr. Sigon kay Supreme Court Public Information Officer Brian Hosaka. Naresibi kan Korte Suprema ang appointment papers ni Co sa pagi ni Chief Justice Alexander Hesmundo. Sa salidahan man ni Co si Justice Rosemary Carandang. Si Co, fraternity brother ni Presidente Rodrigo Duterte sa San Beda College of Law, asin kan paglaog kan Pebrero, nag-retire sa Commission on Election. 76 na mga overseas Filipino workers o OFW sa Hong Kong ang positibo sa COVID-19. Sigon kay Hans Leo Kakdak, Administrator kan Overseas Workers Welfare Administration. Nasa numerong ini, 8 na ang nasa ospital, mantang nasa isolation facilities ang iba. Siniguro man kan OWA na makakaresibin ng $200 o kapareho nin sobra sa 10,000 pesos ang mga Pilipinong apera pa sa hygiene kits, power banks as in food assistance. Inot nang napabareta ka nakaaging simana ang magkaparang OFW sa Hong Kong ang nasa parke dahil pinalayas kan sa indang employer matapos magpositibo sa COVID-19. Siniguro po kan Philippine Embassy sa Russia na daing peligro sa seguridad kan mga Filipino duman. Sampang ini kan naglalang tensyon sa entre kang Russia at Ukraine. Siring man inabisuhan kang embahada ang mga Pinoy duman na iwasan ng unang magduman sa border kang Russia and Ukraine. As in Ukraine, particular na sa Rostov-on-Don as in Belgorod or
Kursk. Inabisuhan man kan Philippine Embassy ang mga Pinoy sa Russia na pinaming mag-antabay sa mga abiso kaning bahada kan Russian authorities. Siniguro man kaning bahada kan Pilipinas na silang i-assistiran ang mga Pilipinong malaog sa Russia para sa humanitarian o emergency grounds sa pagipagtabangan sa Russian Federation authorities. Alas 6:33 oras, mga tugang sa Pilipinas, asin po digdi sa GB News Express. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhid at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Fernan sa tuyang katuwang para sa kauswagan, digdi sa Segundo Distrito. Sa Segundo Distrito, board member na Fernan Imperial. Fernan Imperial, sumat na sa serbisyo. Fernan Imperial, dako ng nag-iinibo. Mga otomer, may tao. Fernan Imperial, serbisyo sincere. Segundo Distrito, Canalbay, Gregorio, Fernan Imperial. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa solid triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa solid triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legazpeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sama ko, always yan ang feeling ko. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, pigdeklarar po ni Pope Francis ang paaboto na Ash Wednesday sa Marso 2 bilang International Day of Fasting as in Prayer for Peace. Sigon sa Santo Papa, sa nasabing aldaw, nagapilar siya sa gabos na lado na mag-abstain gikan sa anuman na lakdang na magdadarin pasakit sa mga tao. Magigirumduman na inanunsyo na kang US, European Union, Britain, Australia, Canada, asin Japan. Ang plano nilang sanksyon na target iyon mga bangko, mantang ang Germany puputulan ng supply nin panginot na gas pipeline gikan sa Russia. Ini ang ikaduwang beses na nangapunan ang Santo Papa ng International Day of Prayer for Peace sa Ukraine na ang enot kang Pebrero 26. Ipinahayag kan World Health Organization o WHO na bako seryoso ang epekto kan bagong variant kan COVID-19 kumpara sa original na strain kay ni. Sigon kay WHO official Maria Kerkovi, nabase po sa sample kan mga individual gikan sa iba-ibang nasyon, pareho sana ang level of security kay ni. Magayon ang resulta ini kay ni sigon sa
persona. Para sa mga nasyon na lakop ang bagong variant kan Omicron arog kan Denmark, mantang nagluwas man sa inisyal na pag-aadal na mas makaskas na makaulakip ang bagong variant kan Omicron kumpara sa orihinal na strain. Siring man, sinabi ni Kerkovi na naghabababa na ang global circulation kan gabos na variant kan COVID sa bilog na kinaban. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dira po mga tugang kan istorya. Pading Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Kung kita bakunado na, nakakatabang ini para day magkaigo ng seryosong COVID-19 na pwede magresulta sa kagadanon. Sigon sa World Health Organization Philippines, ini dahil sa tuyang lawas na turuan na midbidon ang virus. Sinabi na kanahensya na kung kita na-expose sa COVID-19, anda na sa tuyang lawas dahil sa bakuna pero pwedeng may pasataan virus sa iba. Abiso kan WHO Philippines na maski kita bakunado na sa mga lugar na naglalakop ang COVID-19, importante ang pagsunod sa iba pang precautions, araw kang pagsulog ng mask, perming paghugas ng kamot, physical distancing as in pagbukas ng pinto as in bintana. Kapag kini mamamantinir ng ligtas ang komunidad. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH sa singkan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya as in komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayanam. Mga tugang, para po sa kamugtakan kang panahon, ngunyang pungaldaw ni Nuwebes, nasa linya po si Melvin Almuela kan Pag-asa. Melvin, good morning. Tabi, go ahead po. Diyos marahay na pagkaldaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kang DCGB. Sa ngunya na petsa Pebrero 24, 2022, saldaw ning Huwebes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Shearline na nakapekto sa sirangang parte kang Sur kang Luzon asin sa enterong Kabisayaan. Mantang Northeast Monsono, amihan naman ang nakapekto sa Norte asin sa sentro kang Luzon, digdi sa Kabikulan. Makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Ang duro sa moderato, sundo sa makusog na magahali sa norte sirangan, sundo sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging moderato, sundo sa maalon. Mantang padagos man na nakabandera ang gale warning sa mga kadagatang kang Kabikulan, sa mga costales kang Eastern Coast of Camarines Norte, Northern and Eastern Coast of Camarines Sur, Northern and Eastern Coast of Catanduanes, Eastern Coast of Albay, asin sa Eastern Coast of Sorsogon. Dahil lang kayan inabisuan yung mga saradit na para sira na din mo na magpalawot, mantang ina-alerto man yung mga darakulang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pag-alon. Sa ngunya na pagkaldaw, di man kitang nahiling o minomonitor na low pressure area o tropical depression na maaring mabilog o maglaog sa Philippine Area of Responsibility ngunya na pagkasimana. Mantang antas kang temperatura, pigala umang poon 25 sundo 30 grado centigrado. Asin ang aldaway nagsirang kasubagong alas 6:04 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:53 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 6:49 ning pagkaga. Ini si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Salamat Melvin sa report. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi. Mga tugang, bareta po sa pagnenegosyo, nagtutubod po si International Security Analyst Professor Romel Banlawi na posibleng magresulta sa armed conflict o gyera ang bagong lalong nagkukusog na tensyon sa pagultanan kang Russia asin Ukraine. Alagad sinabi ni Banlawi na posible pa ining mapugulan sa pagikan mga nagaandar na diplomatic movements kan western countries, kamautan kan diplomatic movements sa napaghampangon sinda US President Joe Biden asin Russian President Vladimir Putin para mapakulpa
ang tensyon sa pagultanan kang Russia asin Ukraine. Katakod kay ni nagpatanid man si Banlawi na dakulaan maging epekto kay ni sa nasyon, partikular na sa ekonomiya kung posibleng umabot sa ₱2 kada litro ang magiging presyo kan produktong petrolyo. Pigkatakutan na sumakat sa $130 ang presyo kang kada bariles nin crudo ngunyan na nasa $91 US dollars an kada saro. Iyan po mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Manager Mar de la Cruz. Kaiba po mga tugang si News Director Edwin Peralta. Siringman, sinda Angel Mostasa, asin po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas, kaiba si Ange Galero, Jomar Bien, Lowens Barcena. Siringman si Joshua Bino, asin Jimmy Nasalita. Ini po GB News Express. GB, garantisadong bareta. Sa DCGB, ngunyan pong aldaw nin Huwebes. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Maba! Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise. Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sudog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC VitaSync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. Ang ATC VitaSync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC VitaSync. Sa presyong abot kaya, ₱550 ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC VitaSync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name
of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo. Kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oy, alas 7 na. Tabi, mga tugang, sandali lang, habang kita magpaara. Good morning, Tabi, kay... Please nga niya, greet our barangay clerk, Sati Mostar. Happy birthday ngunyan from Kapitan Andy and Council of Barangay Travisia, Ginubatan, Alban. Ha, good morning, Tabi. Sa mga taga Travisia, Ginubatan, Albay. Sabi ni Dan Orense, sikat uni nga o pamusun ka nga digdi sa San Antonio, Tabaco City. Good morning ha. Sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live, mga tugang po sa mga nakatutok dyan sa 106.9 WGB. Kuni man may naghaputig di, may office po ba sa aga? Sa paano?
Ano, February 25. Direk Edwin. Pag-check mo daw tabi kay ni kong declared na holiday. EDSA 1 ini, di ba? Febrero 25, EDSA 1. Okay. Happy birthday po kay Milagros Nas Arteta, Kansabang, Legazpi City from MMC. At saka si Ringman po, good morning Tabi sa crossing sa Humapon, saka kay St. Joseph Transport, at saka kay Rodel Agripa po, salamaton. Alright. Oy, good morning Tabi sa mga women's dyan sa Barangay 17. Kaso hapon may nagkaturo pa rin ako mga miyembros kan women's bata yaon sa kwang ko. So record pala. Ay inyaon digi sandali lang sa mga na mamidbidan ta kaso hapon. Morning kay Umpoy Tagle ng Banoyo Pilar Sursogon. So papa ni Madam Tess Pasa, Tess Tagle Pasa. Yan po sa City Government sa LGU Legazpi. Para dangugon tapalan ini si Sir na Umpoy Tagle. Yan po sa Banoyo Pilar. Umpoy Tagle. Maray na aga po, bossing. Maray na aga tabi sa imo. Salamat sa pagtutok sa DCGB. Buda kay Angelo Bercasio. Namidbidang ko si Mrs. mo kaswapon. Bossing Angelo Bercasio. Yan po sa Barangay 17. Women's Group. Maray na aga. Pero po na manay, manay. So, namidbidang ko kaswapon tabi duman sa, sa pagtiripon. Sa kasapon kaya may pigpapirmahan ako sa city government Mayor Rosal. Nagkaturuparan ko ini para dangugon mo nga niya sa kuyang Mr. Angelo Bercasio sa Barangay 17. Good morning. Salamaton tabi. Anong pagantabay sa DCGB. Si Manay Mrs. Bercasio. Naling naman ko sa pangaran mo. Anyway, basta po si Mrs. Bercasio na agom ni Angelo Bercasio sa Barangay 17. Salamat po. Sa inyong pagkantabay sa DCGB. Goodbye. GB as all. God bless us all. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa. At